Dia nggak sekolah. Jadi kemarin jalannya kayak apa? Oh, itu pesnya di sini. Sama lapor sopo. Ngajar di media. Lapor ada bupati, ada kades, ada camat sampaikan. Atau bisa jadi melalui aplikasi Jalan Cantik. Bisa juga pakai laporku. Nah, saya kira dirampungi toh. Wis matur nuwun karo bupati. Oh iya, ya nanti siapkan ini drainase ya. Drainase Pak, kanan kiri Pak.